Язе, вуя, ӵежуя, язе, вуя. Тазьы удмурт кырӟанъёс, кылбуръёс пыр тодматскизы ужрадэ люкаськемъёс. Нош собере котькудӥз анай-атай камера азе султыса, данъяськыса ивортӥз. Ми дышетӥськом удмурт кылэз, анай кылмес. Ӟуч кыллы пиналъёс асьсэос дышозы нылпи садын, школаын, нош анай кылэз пичиысен пыӵатоно, шуо анай-атайёс. Соин ик ужрад быдэсак удмурт кылын мынӥз: удмурт шудонъёс, кырӟанъёс но эктонъёс. Вераны кулэ, Ижкарын нылпиоссэс удмурт кыллы дышетӥсь семьяос ӧжыт ӧвӧл. Мукет ужпум карлэн пӧртэм интыосаз уло, пиналъёс пӧртэм нылпи садъёсы ветло. Со бордысь ини кутско шугъяськонъёс. Пиналэдлы анай кылэз пыӵатыны тыршон секытэн сётске. Асьме ведь нылпиосмы, шуом, ӵукнаысен ӝытозь нылпи садын уло. Всё равно ӝыт гинэ, семья куспын гинэ вераса, вераськыса, выходнойёсы, шутэтскон нуналъёсы гинэ семья пушкын вераськыса, со всё равно тырмыт ӧвӧл, мон малпамъя. Одӥг аресъем. Ну, али вордскем нылпиослы книгаосын но тодматыны, ваньмыз ӟуч сямен. Соин ик весь ваньзэ кулэ берыктыны удмурт кылэ. Вот могӟетъёс кылдо. Садике но мынӥськод но, эшъёссы котыразы тоже ӟуч кылын верасько, нош ик могӟет сюре. Вот соин ик анай кыллы мыным потэ, карын-а, мар-а со, туж секыт дышетыны. Соин ик анай-атайёс ужрад улсын ортчем кенешонын Ижкарын тросгес удмурт группаос усьтон ласянь мылкыдзэс шараязы. Нош сюлмаськонъёс со сяна но тырмыт. Тани шуо, удмурт мультикъёс но кулэ, покчи пиналъёслы книгаос но, тани картонка книгаос сыӵе кулэ шуыса, кулэ покчи пиналъёслы зэмос сыӵе туала удмурт кырӟанъёс, кудъёсыз нылпи садэ ветло, сыӵе кырӟанъёсмы зэмзэ но ӧжыт. Со кулэяськонъёсты тани огъяса, мон малпасько, ми йӧскалык политика министерствое сётом и азьланьёс но ужалом. Пумиськон Выль ар азьын ортчиз бере, кызьы ободатэк, нюлэс пӧйшуръёстэк. Тол Бабай но удмурт пиналъёс доры кожаз. Соосын ӵош кырӟаз, эктӥз, кузьымъёсын шумпоттӥз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.